Nabê ne ez, no tu. Tu, tu, tu. Şûrê tu jî bi kurdî zekar û muennes e. Yanê ne, yanê tu qîz û law, mêr û jin. Dawetê Xwedê ji te re ye gi gi tu bibê wek Eş'î. Ha ene de ersilnî. Ha ene de ersilnî. Fe ez nizanim heta çi wext em kê di xew de bin û heta çi wext em kê dengê Xwedê refid kin. Kam bi hev re Rîselê Efesus vekin. Efesus 6 10. أخيرا يا إخوتي تقووا في الرب وفي شدة قوته. البسوا سلاح الله الكامل لكي تقدروا أن تثبتوا ضد مكايد إبليس. فإن مصارعتنا ليست مع دم ولحم، بل مع الرؤساء، مع السلاطين، مع ولاة العالم على ظلمة هذا الدهر، مع أجناد الشر الروحية في السماويات. من أجل ذلك احملوا سلاح الله الكامل لكي تقدروا أن تقاوموا في اليوم الشرير، وبعد أن تتمموا كل شيء أن تثبتوا، فاثبتوا ممنطقين أحقاءكم بالحق ولابسين درع البر وحاذين أرجلكم باستعداد إنجيل السلام، حاملين فوق الكل ترس الإيمان الذي به تقدرون أن تطفئوا جميع سهام الشرير الملتهبة. خذوا خوذة الخلاص وسيف الروح الذي هو كلمة الله، مصلين بكل صلاة وطلبة كل وقت في الروح، وساهرين لهذا بعينه بكل مواظبة وطلبة لأجل جميع القديسين. كم صريخ خور كنت في وقت دو وبكل تواضع مورن بشي خده بين يا رب تبيروزة تعظيمة تشكر دكن سر حسكرنيتا تشكر دكن سر حروك عجار تفرصك عجار ديما قام وقت دغوزين بعيشن لما دكن رحي بيروز سيطرة كي سر لما دكن شوري خدي واك شور تك هفي دليما وتغيير چيكي وقاورين چيكي وخضوع چيكي وطاعة چيكي. لما دكن به وقتو بس اي خدي به اي فكر ايكي واري تشويش چيكي ايكي ما دور خونه شوره خده ام دوين در کف در و بنوی مسیح هف وقتو اي خده بنوی يسوع از لما دكم رومات وحرمات جدارة. امين. وقتی هم دبین حرب شور تین بیره ما، سلاح تین بیره ما، قذیفه تین بیره ما، مدفعه تین بیره ما، طیاره تین بیره ما. راست هوا حربه، بس حربك جوه ما كنتر هاي تبچعفون نو بینه و کوکه و حربه تسر عرده دی بینه کوکه خو لدارك دنه. حربك نمرئيه، حربك تبچعفون نو بینه، بس حربه سلاحو ما كنتره و تأثيره خو جه تأثيره سلاحو ببر ما كنتره. حربك روحي دبي لسر مؤمنينه، لسر بشرية بشكل عام ولسر مؤمنينه بشكل خاص. حربي روحي تأثيره خو زيادة زيادة بر وك شوره خود دبي. از كم مثال که جوارو خبر دم، شخص كي ثورة جهابي، ثورة كروكر، خدون فكر بي، خدون ثورة بي. فجيرو جنك شوندن معناه جند بكوجي. فروبي ليخست، فهي البر مرنة وجنك قرطن، هو جنكو وهي ليخستي قرطن. Got em çûkin voyê, got na evo ne dijminê min e vê berdin. Got evo qatil mecûr e, yanê murtezeq e, kî pero pê dê, bibê kê bikujê bikuje, mişkîlê xwe bi min re tune ye. Bes mişkîlê min ne bi vê re ye, mişkîlê min bi î hewa şondî re ye. We fehm kir fikre çi ye? Yanê xwîn û goşt ne dijminê me ye. Em pir neqlo dibên çi? Ê filonî bi me ono kirî, filonî bi me ono kirî, filonî bi me ono kirî, filon dewletê bi me ono kirî, filon fasîlî bi me ono kirî, filon kesî bi me ono kirî. Şerî te û heqîqî ne bi wan re ye. Şûrê Xwedê wadih e. Herbuna leyset ma'a lehm we dem. Dikê şer bikê, şerî te ruhî ye. Şerî te ruhî ye û sîlahê te jî ruhî ne. Him şer ruhî ye û him sîlah ruhî ye. Yani terkîzê me tim ser vê vayî vayî me em nîşandine vê vê însanî li ser erdê, vayî xwîn û goşt. Çavê me li ser gêndî ye û em ji bîr dikin no dijminî me û esasî ne hew e. Dijminî me û esasî wayî hewî wî tehrîd dike li ser me. Fe em ê li vir çi bikin? Em ê sîlahê xwe îstixdam bikin. Şûrê Xwedê dibê ma terbitûnehu alel ard. Tiştî li erdê girê didê, li ezmên tê girêdan. Tiştî li erdê vedikê, li ezmên tê vekirin. Fe tu dibînê weda ne mezbût e. Tu dibînê şer heye. Tu dibînê xerbetok mezin heye. Fe tê çi bikê? Tê çi bikê? Tê sîlahê xwe û ruhê îstixdam bikê. Sîlahê toliyê ser deng kirî sala, musallîn bi kul sala, bi kul tilba, fi kul hîn. Tikê tim li mêkê manê tu muadelê bigawirê. Tikê bigawirê. Em kê bigawirin? Xwendik mebîn. Tu dibînê naka berî vê bi çend ro Belkî mezocî we giyo lev ket wê min jî lev ket seraha yanî wext şerê Şêx Mesûd bîye û filmê dibîye û berî wê û berî wê tim tişkî tekrar dibê. Fe me çi kir? Me çi kir? Em rûniştin û me xeber bi van re got. Em rûniştin û me got em kê van hona bikin û hona bikin. No, em rûniştin me li mê kir. Me li mê kir. Her mu'mînik li her derekê li her cîkî me îtîfaq kir em li mê kin em bişkînin. Vê şerî vê şerî bûye heva Kokê vê şerî li ezmên e ne li erdê ye. Şerek li ezmên dibe tesîrê xwe li erdê ye. Em bişkînin. Xwedê me qadir e. Elîşa wextê nirî hona xizmecî gêndi nedî bes Elîşa nirî o cêşik ji melaîkê dûr gêndi sikiniye. Fe fe em kê li mêkin em kê bixwazin Xwedê tedexul kê. Daniel digot, Îlahna yuxeyyir el-ewqat wel-ezmine. Û hîn got çi? Got ye'zil milûk we yunasib milûk. Ji vê xweştir. Padişa radike û padişa dîdinê. Wext û zemana digewirê. Hew Xwedêyê me ye. Peyamber sîqetê te pê hebê li mêke. Li mêke û bişkîn. Ey le'nê, ey herb, ey şer. Bişkîn. Heta şerê gêndil ser te, ser hundir hundir malê te. Bişkîn. Bişkîn. Wextê wextê tu dibînê malê te vehestine ye. Tim şer û şûr û mişkîle. Hevû ne sidfê ye. Hevû ne tiştekî adî ye. Hevû şer e. Hevû herb li ser te. Tu kê çûkê? Tu kê bişkînê. Istexdim sultanek. Ente ibn li Yesû û endek sultan Yesû. Bişkîn. Bişkîn. Sîlahê dane te îstixdam ke. Sîlahê dane te çi ne? Mumantiqîne ehqaekum bilheq. Xwe biştîn gi sûret hebûna me yê erd kirina ku sûretî eskerî gi vê iqtîbasina cî hatine birin. Wekî qowîşê navê xwe girê didon hona pê diştîn, pê mekin dibîn. Yanê bi şûrê Xwedê, bi heqî Xwedê mekin bi, xwe biştîn. Tim hîn bîrê xwe şûrê Xwedê. Labisîne dir'el bir. Dir'el bir noko ey esker heta di vê wext berê û noko dir'e dikinê manê qurşîn tê narê û berê manê sehm lê nekevê manê sîngî gênde hîmayekê. Fe dir'el bir lê huwe birr Allah milo şek bi te re çê nebê ino. Ez ne mustehiq me têkevim. Na, ez mustehiq me bi xwînê Mesîh ez têkevim mehdarî Xwedê û ez bixwazim. Bi korî Mesîh kirî ne îstihqaqê min e. Ne ez mustehiq me merîkî pirind me, bes bi rî Xwedê ez konim têkevim û bixwazim. Hazîne erculakum bi îstîdad încîl es-selam. Tekê tim cahîz bê şadeliqîk rind bidê ser korî Xwedê di heyatê te de. Yanî vi derê em ê bên emîn û hallelûya em ê derkevin dervo jî xeber û şora û nizam çi û film û tûna û bi dawîya bi hev kevin û nav çavê hev kevin. Evo nebî îman. Hamilîne fewqel kul tursel îman elezî bihî teqdirûne en tutfi'û cemî sîhamil şirîril multehibe. Şeytanê ji te bigerê ji te nagerê. Timî sîhamil multehibê wê sehma timî Timî dovê û ber te û ber molê te û ber heyotê te û ber xizmetî te timî dovê. Ez tikê çi bikê? Bî tirsil îman dîn pîşê xwe û her sehmek tê giştik li wê tirsî dikevin û li erdê dikevin. La tednu darbe min xeymetik. Tirsil îman bi xêr îmanê xwe îstixdam nakî. Ana a'zam min muntasir. Ana ibn melikil mulûk, ana endî sultan, ana endî îman. Ê îma em çû dikin, tirsil îman em ro nakin, wê sehemno tên li me dikevin û em em rehet dibin. Em xero dibin. Em hindo dibin. Xûzetil xelas we seyfir rûh. Xûzet el xelas yanî ez muxelas me îblîs nikonê xwe re bi me bikenê û bibê te berê wano kir wano kir wano kir tim ev kir tiştî di berê hînê bîrê min û tim tişt no hînê bîrê min na ez muxelas me û ez muntesîr me leano Mesîh ji ber min va qezenc kir û û ez muntesîr me. Seyf el-Ruh lê huwe kelimet Allah. Çi wext ez ê herbê bikim bi şûrê Xwedê? Wextê şûrê Xwedê min xwendî û min hifiz kirî, wextê şer hot ser min, wextê şeytan efkar no tînê mêjî min, ez ê bi şûrê Xwedê lê vegerînim û lê biftilînim. Wek Yesû kirî. Mektûb, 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 mektûb. Çi kir? Şeytan ravî. Ravî lê neravî. Ravî. Fe şeytanê ji te biravê wextê te herbê bi şûrê Xwedê bikê. Bes wextê te şûrê Xwedê hifiz nekiribê, tu kê bikevê? Tu kê birevê ne şeytan direvê. Fe şûrê Xwedê pir derûrî ye tu tim bixwînê û tu hifiz kê. Manê ge efkarê ne muwafiq ji şûrê Xwedê re hatin zihnî te û hatin mêjî te, manê tu zanibê tu kê bibê çi û tu kê çû red kê. Musallîn bi kul sala we tilbe kul weqt fi ruh we sahirîn li hada bi eynîhî bi kul muwazebe we tilbe li ecl cemî'il qiddîsîn. Li mê te ferqek mezin çêdike. Li mê te ezmên diherikîne. Melaîke li cûr sekinîne li mê te sekinîne. Û tu jî te jî xew kirî. Wekê wekê Yûnan di zikî sefînê de xew kirî, xewek giran. Û melaîkê cûr li te sekinî dibê li mêk û bixwaz. Bixwaz, Itlub el-me'ûnê min el-Reb, itlub el-quwwê min el-Reb, itlub el-texyîr, itlub, itlub el-tehrîr. Bixwaz, dewrî xwe bibe. Me xew kirî. Li mêk in. Li mê xwe çûçik mebîn. Li mê te. Li mê te sereko ro dikê. Li mê min? Erê li mê me erê li mê me sereko ro dikê. Li Misrê berî vê 2010 niha wî fe mu'temerekî em hazir bîn li Meştel Helw Tartusê. Birokin me Misrî hebîn, me re tiştek muşereke kirin, got wextê Amîn. Esker anîn erê înan ke. Heva tirsil îman e. Weyî dî dinê pîşê xwe manê sehm lê nekevê. Û hev jî Botê gênde manê tim hona cayê bê û hev jî qoyîşê heq şorê Xwedê manê te biştînê. Û Xûzet el-Xelas û Seyf el-Ruh. Febrokêt me Misrî tiştik muşereke kirin em pir pê tercîh bîn. Got wedeh li Misrê ûrtê ev diket. Serekek ji me re dî nan Misir gir ûrtê ev dixist. Em çûkin, em kekeneês, em gibîn yek û me li mê kir. Û me li mê kir. Û got me rakir. Got me li mê kir û me rakir û me wedeh gawirî. Hev îman e. Li mêkin. Li mêkin. Xwe çûçik mebîn. Tu unsurekî feal e di melekûtê Xwedê de. Tu ne yekî ew yekî çûbîye. Mero xwe dike yekî çûbîye bes na em ne hindik ne. Sîlahê şeytên berî giyo ez kê mîsalekê hînim çû wextê herb li ezmên dibê ew tiştik li ezmên dibê tesîrê xwe li ser erdê çêdibê. Eyûb mişkîlê Eyûb ji ku de dest pê bî? Mişkîlê Eyûb ji ezmên de dest pê bî. Rast lê nerast? Şeytan çû cem Xwedê û gile kir li Eyûb, li ser Eyûb. Got, Eyûb ne beloş te xizmet xizmet te dike, ne beloş ji te hez dike, te gi dayîye, te pere danîye, te te nizam çi dayîye û te qiçik danîye, te milk dayîye, te mewil dayîye. Yanê hezkirinê Eyûb ji te re meslehe ye. Fe mişkîle ji wir de belişî. Wê herbê li jor bûye tesîrê xwe li ser erdê bî. Eyûb qiçik çûn, mal çû, sihet çû, merkezê xwe çû tiştik nema. Ser êsin ma. Xêr e lano herbik li ezmên bî û tesîrê xwe li ser erdê bî. Wextê tiştê na tebîî bi te re dibin hevo na sidfê ye. Hevo herb e. Heva herb e. Ne rûyne gul canî xwe ne li mêk e. Eyûb got, Felyekun ismu Reb mubareken. Wextê tu dibînê tiştin na tebîî di hundir malê te de dibin, ne bi şero ye, ne bi qêrikirinê ye, ne bi Bi limê, bi limê dikê helkê, bişkîn, bi limê bişkîn vê lanê û vê herbê li ser te. Mişkîlat di molê kê de çênobin. Heva herb e. Îblîs dixwaze parçe bike, mala parçe bike, aîla parçe bike, heta kinîsa parçe bike. Kinîsê limê neke û kinîsê rûciya negire, ew kinîsa jî parçe dibe. Û malê tê do limê tune bê mabînê mêr û jin hew mala jî parçe dibê. Û dewletê silametê Xwedê tê do tune bê û dewletê bawermend kesê di limê dikin tê do tune bin hew dewleto jî parçe dibê. Îblîs şo te re parçe bikê. Wextê li hember xwe nebînê kesî ge Li hember gênde şer dike û herbê dike, herbê ruhî û tesîrê gênde dişkînê û diskinînê. Tikê sohîbê ji dijminî xwe re û tikê dijminî xwe nos kê. Ge tu nos nekê, ge tu hojê ge tu nos nekê tu hojê ji tine yê, tu hojê tine bê ê te gêr kê. Ishu wesheru lienne xesmekum yecûl multemisen men yebteli'uhu. Butros 5, 8. Dijminî te kûk xew nokê. Ne bes xewnokê, noka em bi çavekî çûçik lê dinrin memlekê şeytên, şûrê Xwedê dibê, memlekê şeytên memlekok munezem e. Wulad, selatîn, cunûd, yanî memlekok zêde munezem e û korî vê memleketê çi ye herbê bi melekûtê Xwedê re bike û bi qiçikê Xwedê re bike. Ne sahîbê jê re, gete ne muteselîh bê bi eslîhetil îman, Tê bişkê û tê bikevê û tê rehet bibê. Şeytan vir rake. Ya me vir li ser me kirî û ya me vir li ser me dikî. Huwa kezzab û ebû el kezzab. Pir neqlo herbê bi me re dike û bi me re dibê xwedeyî te na salih. Ege xwedeyî te rind bo êl kêlak te biskinî û ge xwedeyî te rind bo ê te hona bikiro. Deymen bîşekkikne bî salah Allah. Bes huwê şû? Huwê kezzab. Gerek em sohî bin ji virrêt şeytên re. Virrake û bovkî merî virrake. Îblîs dêlê dêlê em di tirsê de biîşin. Şûnê em li mêkin û em sîlahê xwe rokin, em ditirsin. Ji musteqbel ditirsin, ji weda ditirsin, Sûriyekê çû bibê, Efrînkê çû bibê, Şêx Mexsûdkê çû bibê, filonkê çû bibê. Ma tirs, şûnê tu şûnê tu ditirsê, rabe, xwe roke, têkeve hundirî xwe û ji ser çûngo her erdê bibê ya Reb tu konê her mişkilokê hilkê û tu qadir her mişkilokê hilkê û ez bi siltanê dayî te dayî min ya Reb ez wê siltanê îstixdam dikim didî ey herb li ser mentiqê û li ser welatî me û li ser mentiqê me û li ser malê min. Bes em elimîne tim tezemmur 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 şûnê em li mêkin tim tezemmur li cem heye wek şe'bî Xwedê di kevin do. Bi tiştekî rozî nedibîn tim tezemmur hebî di heyatê gênê do. Herb ruhiyê xwe ne xurafê ye, ne çêrok e, ne tiştekî ye na, na heqîqî ye û tesîrê xwe heqîqî ye. Ge her yek ji me dûrî xwe nebe fe em ê pir rehet bibin û em ê pir bişûn kevin. Li mêkin û ey tesîr şeytanî bişkînin û berî wê berî her tiştekî eleqetê xwe bi Xwedê re dogre bikin. Wek min gotî mumkin e pir ku hîn heyatê xwe teslîm nekiribê û kes qe nizanê ez dibêm çi û nizanê şûrê Xwedê dibê çi, qe nizanê Mesîh li ku ye û nizanê hew li ku ye, Xwedê kî ye û a kî me û a li ku me û mumkin e em nizanibin. Fe wexteke em biftirin, em vegerin. În tewada'a şe'bî, în tewada'a ibnî ew ibnetî ellezî du'iye ismî aleyhim we telebû wechî, rûçkî min xwestin, seubri erdahum, seubarikhum we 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 we. Ti rehet i, le'no herb li ser te heye. Ti rehet i, le'no tu dijminî xwe nos nakî. Dijminî xwe nas ke û zanibe tu di herbê de ye. Zanibe tu di herbek mezin de ye û Xwedê te bi tenê nehiştî sîlah dane te bes te sîlahê xwe çekirî yolêkî û te xwe vê sîlahê hiştî wê manê tim li te dixe û li te dixe û te reht dike û sîlahê te jî serraf dike. Êgê tim li te xe ge te lê naxe û te neqewtînê. Qawim û îblîs Wextê te muqaweme kir çi dibe? Fe feyehrub feyehrub minkum. Qewm û îblîs feyehrub minkum. Muqaweme ke ê ji we birevê. Amîn. Fe sahîbin ji dijminî xwe re û mêlin ne malê we parçe bibe û ne kenîsê we parçe bibe û ne xizmetî we parçe bibe û ne welatî we parçe bibe. Li mêkin. Li mêkin leno şeytan dixwaze we xera bike. Sahî bin jê re. Emîn. Kam serî xwe xwar kin em li mêkin di vê wextê de bibên. Te şukur dikin ser hezkirinê te. Te şukur dikin ser şûrê te. Wê tim tînê bîrê me û me vedigerînê. Ya Rab di vê wextê de li me dikin di me her yekî her yekî ji me di hînê bîrê me ino em feal ne di melekûtê te de. Û em qiçikê di Mesîh ne. Sultan li cem me heye, em wext û zemana bigewirin û heta seroko rakin û seroko dînin. Te şukir dikin ser hudûrê te di nav me de. Li me dikin ya Reb tu me her yekî re temam bikî û tu me biparêzî ji her şerekî. Bi navê Mesîh me li me kir. Amîn.